Telo a zo ur potrik o chom e kerlipous, a barek da farda, ar gwelan. A saourus a krampouer ar vro. Met un debenaket e vo skrapet e vu ur bubu gant ur Ramsez. Red e vo da delo, mont da savetai nei. Hag eo tu daral, bez skrapet gant ar Ramsez. Ul leor skrivet gant Louisa an digou, hag embannet gant Gwater, e touesk leorioù priz ar vugale da ovil piar ar nugen. Hag en rolet ez eus bet ur podcast ie deus an istorman. Da chilaou war lerien e Cleo podcast, en ur len al leor. Peter Hall skrivañ an en ar pave barret e barsen tourtand pa devejao. Historioù deus a renta tout me chans. Hag amañ vokat pider dionte skrivet gant Pascal Hervio. War menetan an eus plije din. Chanj a dichanj ar garante hag ar rouplajou. Fent a tristidigez war andro ar vuek eta. Un outrou tromener pe chapel un absolven, zo ur perroari skrivet jet Jean Roudot hag an banet ur werchetan e 1900 eunek. Kontainera istouer un outrou tromener hag eus ponte an boblans i pat breuzel ur revre. Betej bout glouazet ba un duvel per laka aneon de Brederiain Harry Emzar. Ur fiktionne e stum perroari, me diazezet ar trao istouerel marsen. Ur liour an banet jet un ti an ban aber.